khui athumna. Leikashiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali ngashun atam hitharan hili mathangwui salam nathum saikorali miluishitdalei. Arui khokharum worship ithumna singkaluishit khavai sāluishitsei. Chieina mahaophokranglaga ithum saikorana laa number 508, 508 hi sāngarumlaga, seihā sākakhui eina ngasoda ithumna Varewui tui hi nganāluishitda kupsang khavai sāsei. Ithum saikorana nathumwui apam chili, nathumna laa chi ngarumda sāngarumsei kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Calvary wui thingtungli yanglu, nawui vang kayākha, kachot kachāng pungli kala, yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Cross wui tungli kathi chi yanglu. Yanglu na ringra. Na khamorei kharida pungla, nawui mara ringringaila, khi sāda Jishuli maya, yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Cross wui tungli kathi chi yanglu. Yanglu na ringra. Chikhur eina kashok chi yanglu, thakta amei chi shurlu, ali yangda ngasāmira. Yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Cross wui tungli kathi chi yanglu. Yanglu na ringra. Yanglu Jishuna hāngi, nawui kakhanang kinathei, ithishurda ili yanglu, yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Yanglu na ringra. Cross wui tungli kathi chi yanglu. Yanglu na ringra. Kasā Akhava Varivara, nali ningshi kachangkhat haira. Arui atam pung hitharan hilila, Varivara ithumli hithāda online service eina khokharum atam samphang ngasakluishitda leida khalei chiwui vang ningshishi haira ko. Varivara nawui vangda khokharumli ngarumngai rarrao eina zangda leida leida khaleiya, kala ngarummida leida leida khaleiya yarui saikorali nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu lāklu kaji hi ithum Varivara namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Ithumwui khangazan, ithumwui morei, ithumwui sālāng kahai vālāng kahai saikora leisālala, Varivara nana nawui longkatā krush tungli ashee chiwui mangā eina ithumli pheomihaida, arui atam pung hitharan hili kathar khamashung khangarong eina nawui tui nganākida leida khalei chili focus sāshap khavai chiwui vang nana ithum saikorali pangshap sangmilāklu. Kala ithumna worship sākida leida khalei alung hili, Varivara okathuiwui masi masā, makaphā ningchuk ningthā hinala ithumli mashikhut khavai nawui Manglā Kathara china makharmilāklu. Ithum arui atam pung tharan hili sokhami samkaphanga atam pung sālāke, nawui ngachon khami chi ithum saikorali tāshungmilu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda kapona. Amen. Amen. Ningshi kachangkhatda Varivarawui lumashan leishi khami mangā eina hikathā matailāk kahaiya atam pung chi ithumli samphanglui ngasak kajiwui vang ningshishi haira. Aja ithumna focus sākida leida khaleiya message hi matāranglaga yarui saikorali hithāda kachithei sāluishitke. Hyderabad li leida khalei yaonaobing saikorali hithāda pao malānluishitda leiya. Nathumwui kasak, nathumwui kachot rāshung kahai atam chitharan chili, ithumli khararnaobing Hyderabad li pamda leida khaleiya church wui kathānabingla paiya, la longnaobingwui kathānabingla paiya, kala longnao eina church na ngarumlaga COVID-19 wui vang committee kapangshok kahaiya athumbingla paiya, nathumwui kashok kazang saikora chi share sāmiserlu. Ithum nathumwui kachot hilila phungrumda, ithumnala teomeikha kazipsanghaida leida khalei hila nathumli ngarānmida, ithum chotngarum, ringphāngarumda, khokkha yangkha eina pamlāksei kaji hi nathum saikorali hāngngaida leiya. Ithumwui aruihon atam, lockdown atam hitharan hili, ithumwui leikashiya home evangelist kala church wui mission secretary ani khaninala shim shimli call sāvālaga, phone eina seihā sākhangarum atamla samphanglākda leiya. Kachikathā shimkhurna seihā kasāli ngachonngailāk kahai, ngarumngailāk kahai leida leiakha, ani khanila contact sāmilu. Kala seihā sak eina ngasoda, akha eina akha katom ngaroklaga, Varivarali seihā sāmingarokda, ithum kakhanang atam chitharan chilila, ya, ningwui kachot sikafu atam chitharan chilila, akha eina akha Varivarawui tui hina katom ngarokda khangkhui ngarok khavaila sāda leiya. Chieina kathring kachihui maleilākla, ani khanilila nathum saikoranala contact sāmilu, kala katei problems kathā leida leiakha, ithum saikora Hyderabad li leida khaleiya khararnaobing lila concern sāmilaga, ngasanmilaga, shokkahai otshot saikora chila hāngmi marānlu, ithumna ngasankapai, yongngachon kapai saikora chi yonglākki, nathumwui vang ithum leida leiya. Chieina ithum ngachon ngaroklaga, ringphālāk eina apam hili pamlaga okthuivālāk khavai sāsei kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Arui atam pung hitharan hili ina nathumli focus sākhangai pava, where are you looking? Na kali leida leikhala, na kali yanglaga okthuida leikhala, ringda leikhala kajiwui maram hili ithum Numbers 21 wui verse 4 to 9 hili yanglaga ithum machukngarum khavai sāsi. Hili Numbers 21 wui verse 4 to 9 li hithāda hānghaida leiya. Edom ngalei kuida zatkhavai athumna Horwui eina zatphokda Red Sea tākhavai shongfa shura. Kha shongfali mibing makhāngtheithuwa. Kala mibingna Varewui tungli kala Moseswui tungli mamayāmada hānga. Khiwuivang ithumli lamhāngli chithitkhavai Egyptwui eina thānkashok khala? Kaja hili zat kala tarala malei, kala makānkhana zat hili sānhaira. Chieina Prohona mibingwui alungli meiwon pharu chihorāda mibingli makaiya, kala Israelwui mibing kachungkha thihaowa. Chieina mibingna Mosesli rāda hānga, ithumna morei sāhaira, Prohowui tungli kala nawui tungli makhamayā tui matuihaira. Pharubing hi ithumwui eina khuithuimihaikhavai Proholi pomilu. Chieina Mosesna mibingwui vang seihā sāi. Kala Prohona Mosesli hānga, mei pharu akha sākhuilaga thingtungli hailu. Kala pharuna makai kahai kachivana chili khayang tharan ringra. Chieina Mosesna pitrai eina pharu akha sākhuida thingtungli shaoshanhai. Kala pharuna mili makaiakha pitraiwui pharu chili yangkāda ringa. Hi Israelnaobingna Hor kaphung lamhāngli zatda leida khalei atam chitharan chili, athumwui makhamathā, athumwui makhamashung, athumwui makaphā ningchuk ningthā zanglaga, Varivarali kala kathānali ngakaishilaga, athumli matuitharoklaga pamda leida khalei chiwui vang eina, Varivarana athumli tandi mida, pharu chi horālaga, mi pharu china makailaga, mi kachungkha thingasak kahai hiwui khararchan ithumna arui atam pung hitharan hilila nganāngarumluishit khavai sāsa. Ithumna gari thaolaga khalei atam chitharan chili ithumna shongfali focus sālaga thaozata. Ayar ngaleili kathao atam tharanli kaikhanava right hand drive sāi, kaikhanava left hand drive sāi. India liva right hand drive nana, USA kathāla left hand drive nana. Kha thaoda leida khalei atam chitharan chili, nana mangāshong vākida leida khalei alung chili focus sālaga thaowa. Shongfa thaoda leida khalei alung chang chili katharan ithum khamathā shongfali zatsāra, katharan chakkashi chili vāthao zangsāra, katharan khorshopli vāthao zangsāra kaji matheimana. Kha ithumna yangkazakzaklaga khorshopli mavāthaosang khavai, shongfa khamakhui, amai train li mashireoda khavai chiwui vangda ning ashaklāk eina yangkazakzaklaga thaozata. Ithumwui mirin shongza ringda leida khalei, okthuida leida khalei alung chitharan hilila yangkazakzaklaga ithum okthui phalungki kajina. Na i hi khiwui vang kharing khala, na i khili focus sālaga shurzatda lei khala kajipa hi khayang darkar sāi. Mikumo ithum ringda leida khalei alung hitharan hili, ithum environment hina kaphā khuirā khangasakla leida lei. Environment hina chakkashi tamkhuilaga ithumli pung apā ngasak kahai, ithumli rot marat ngasak kahai kachungkha leilākda lei. Hi khi eina kharā khala jiakha, nana ina yangzatda leida khalei, nawui atazan, iwui atazan chili focus sāda leida khaleili mathālāk eina matheishingkhuila, mathālāk eina maphā matākhuila, nana ringzat phāphāda leida khalei chiwui vang eina hikathā hi rāshok kaji maida kaji hi shānkhuichao. Ina Israelnaobingli machuk khavā atam chitharan chili, athum raopamli okthuilaga leida khalei atam chitharan chili, athum kachot kachāng kachungkha samphanga. Athum mibingna rekkhareklaga, mibingna athumli yuishida ringshi zatlaga okathui atam chitharan chili, athumwui ningli haida leida khaleiva hi kathākhala jiakha khamathā chiwui apong chili mahaimada leira. Athum hi ningchuk ningtaili zatkashi ot sālaga kachungkha pamda leida leira kaji hi iva shānkhuichao. Chi atam chitharan chili, problems face rāsā kahai atam chitharan chili, kachot kachāng kateokha ungsamphang kahai atam chitharan chili, athumna khi eina chukmajala jiakha, athumwui kuingatokli leida khalei, athumwui kuingatokli phumda leida khaleiva hi matuishokthui kahai, hāngshokthui kahai. Kala ithumwui alungli kachiwui apongli, khamathā apongli focus sārakhala kaji maningla, kuingatok hili rida zakkashi tui ningchuk ningthā matui pamsāhaoda, machuk pamsāhaoda, chi rāshok kahaina reaction shok kahai kachungkhala zangkap maida kaji hila shānkhuichao. Mirin shongza ringda khalei atam chitharan chili, okthuida leida khalei atam chitharan chili, nawui kharing kharak alung chili, na i hi kachili paisālaga leida leikhala kajipa hi nana kachungkha phungrāmaida da lei iva shānkhuiya. Nana yangda leida khalei, nana focus sāda leida khalei alung hili, okathuiwui ningchuk ningthā hili focus sālaga ringda leiakha, nana chili more involve sālaga ringda leira. Kha khamashung apong chili nana ringlaga, nana okthuilaga, chiwui alung hili practice sālaga ringda khalei atam chitharan chili, chili focus sāmeilaga ringda leira. Aruihon okathui atam pung hitharan hili yangda leida khalei, machukda leida khalei hi, okathuiwui ningngaishat mang eina ringda leida khalei hina chungmeimeithuihaowa, mataimeimeithuihaowa. Ithum atam hitharan hili okathui hupuna mimao kazat samphanglaga ngayaolaga leida khalei atam pung hitharan hili, okathuiwui otshur hili, okathuiwui scientist bing hili, science na phāshokda leida khalei alung hili, sāda leida khalei alung hili focus sāmeimeithuihailaga Varivarali malaithuihai kachungkhala leikapai. Kala hikathā atam pung hitharan hili, khipāli shainikhala yang, khipāli ithum shaineolaga okthuisikhala yang da machuklaga khalei atam lāka. Hikathā atam pung hitharan hili decision khuikashi, pukhangapa atam akhala rāshungpaiya. Ithum shitkasang ngatarlāk eina matheikakhuiyabingwui vang. Kha Vareshi ithumbingwui vang Jishu Khrista mang chili ringlaga okthuiki kajina. Jishu Khrista mang chili priority sālaga okthuiki kajina. Hina ithumwui khamataiya shongfa lāka. Chieina ithumna hithāda Numbers hili base sālaga ithumna nana ina ringda leida khalei alung hili khipāli yanglaga okthuida leikhala kajiwui maram hili ithum nganāngarumluishit khavai sāsa. Ithumna Numbers 21 li 4 to 9 li khayang atam chitharan chili Israelnaobing hili khani, their purpose khani sāda yangkhuiya. Khikha khareli khikhala jiakha athumli shitkasang tamchithei khavai chiwui vang akhana. Ali athumli hāngda leida khalei paiva, pharana makailaga leida khalei alung chili, cross li atungli khangkahaida leida khaleiya, petrai phara chili nali makai khaleoda chili yangkhalu, na ringra. Mikumo akhawui terms eina nana phaningvālaga, machukvālaga yangsi kajiva. Battery pharui chili yangkālaga na ringlākla? Phaningpaiya, machukpai. Kala shitkasangla vālāk einala okthuisāpai. Kha Jishuwui kahāng nganāda, battery chili, battery pharui chili yangkālaga khalei atam chitharan chili, makei khaleoda chili yangkāhaiakha ngalāngda raihao. Hi shitkasang akhawui alung eina kharāna. Hikathā tamchitheikhui khavai Israelnaobingli Varivarana sākachitheina. Kakhaneli khikhala jiakha, hiva Jishu Khristawui, hiva substitutionary na. Jishu Khristana ithum moreiwui vang thikhamiwui mahut akha ngasāda theikhangasak ithumbingna. Ithumwui moreiwui vang eina, ithumwui makaphā chiwui vang eina, ana cross tungli longtāmida, ithumwui morei khuithuimi kahaina. Ithumwui morei khangkhuimi kahaina. Hi substitutionary, ithum moreiwui vang eina, morei makhaleiya mi akhana morei kaphung thāda ithumwui vang thikhamina. Arui atam pung hitharan hili, ithumna hithāda machukngarum khavai sāsa. Nana okthuida leida khalei alung hili, ina okthuida leida khalei alung hili, na kachipāli yanglaga ringda leikhala? Kachipāli yanglaga na okthuida leikhala kaji hi maram kathum eina yangkhavai sāsa. Khare sāda Hebrew chapter 12 wui verse 2 hili hithāda hānga. Haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda, ithumwui shitkasang phumhaiki kaji Jishuli yangchingsa, da. Haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda, ithumwui mirinli shaichingki kaji, ithumwui mirinli pokshantitlaga okthuichingki kaji Jishu Khrista hili ithumna mamalailākla yangchinglāksa. Khiwui vang eina khala jiakha, ana ithumwui vang huikhamina. Ngatangkhuikhamina. Ithumwui vang kankhuikhamina. Azingli pākatā atam chitharan chili, ana ithumwui yāshongli, Varivarāwui yāshongli pamlaga ithumwui vang phayetmida lei. Ithumwui vang ngākmida lei, da hānga. Ya. Hikathā atam pung hitharan hili, na khipāli shaida lei do? Okathuina lockdown sālaga leida khalei alung chitharan chili, ayar ngaleili pamlaga okathuida leida khalei atam hitharan hili, nana tolop masamphangda kachiwui eina kashak kazā loshaisi khala, ya? Kachiwui eina kharing kharak alung chili ithumna ngaransangkhui khavai ithumna ngaransangsi khala kaji machukda leida khalei. Kachiwui eina ithumna shim bhara khuimilaga okthuisi khala kaji pung apālāk eina okathuiya atam hilāka. Hikathā atam pung ithumna face rāsāda leida khalei atam pung tharan hili, na kachili shailaga, na kachili yanglaga okthuisi khala, hipa eina khamataiya. Hili Jishu Khristana hāngda leida khaleiya, "Looking unto Jesus, the authors and the finishers of our faith," da hānghaida lei. Jishu Khrista hili yangda, ithumwui vang ring okthuimichingda, ithumwui shitkasang mathāhailākla, ithumli leiching ngasakki kaja, Jishu Khrista hili ithum yangkhavai, machukkhavai sālāksa kaji hi hānghaida lei. Hili ina hāngngasak, ina machuk ngasakngaida leida khalei hipa. Nana okathui hili ringlaga okthuida leida khalei apungna, aruihonwui lockdown atam hitharan hili kachot kachāng samphangda leida khalei atam hitharan na paiya. Kala nana ringda leida khalei alung hili ngasotnao eina ngasotnao maringphā khangarokla paiya. Kala nana ringda leida khalei alung hili, nawui instructor, iwui instructor makhamathā makhamashung akha ngasālaga okthuilapai. Nawui akhava, iwui akhava, zakkashi mi akha ngasāsāda, ithumna maringphālākla, ningli kachot kachāng phumlaga ringda leida khalei akhala ngasālaga okthuisāpai. Okthuida leida khalei atam pung tharan hili, nana ina khipāli focus sāra khala kajipa hiva, nawui situation alungli face sāda leida khaleipa hina maningmana. Nawui alung hili pamngasakda leida khaleipa, nawui alung hili rāsamphangngasakda kachot kachāng samphangngasakda leida khaleipa china maningmana. Kha Jishu Khrista hili shitkasang chiwui alung chili nana focus sālaga ringda khalei hina, machuklaga okthuida leida khaleipa hina khamataiyana. Nawui vang thikhamiya chi khipākhala jiakha, nawui vang thikhamiyapa chi, nawuili kachot kachāng samphangngasakda leida khaleipa hina maningmana. Okathui hili, hithāda kazat zakkashi samphangngasakda leida khaleipa hina maningmana. Nawui vang thimida leida khaleipa hiva Jishu Khristana. Mirin shongza ringda leida khalei, okthuida leida khalei, aruihon kazat samphangda leida khaleipa hiva nali sāthatkhavai chiwui vangna. Nawui mirin shongza hili mibingna nguida instruct sālaga, mibingna nali makaphā miyur chukmajungasakda leida khaleipa hiva, nawui mirin shongza ngakhuikhavai chiwui vang, nali khāngtākhavai chiwui vang kasāna. Kha Jishu Khristanava, i makathuk atam chitharan chili, ina maringkharar atam chitharan chili, na iwui vang mirin hamlaga thikhamiyana. Chiwui vang eina hikathā hili focus masāla, Jishu Khrista chili, nali kankhami, nali khāngkhuikhami chili focus sāda leiakha, kala nali khipāna huikhuimikhala kajipa hi, nana ina ningli phungtit eina shaptit eina leida leiakha, nana hikathā problems face kasā atam chitharan chili always ali phungungda, ali mai ngareiungda, ali shaichinglaga okthuiki kajina. Chieina yaonaobing saikorali Jishu Khrista himangli ringlaga, shailaga okthui khangasak hi sāngasakngai. Kakhaneli khikhala jiakha, ithumna yangda leida khalei, ithumna okthuida leida khalei miwui, others need hili yangkhamipa hi khamataiya akha ngasai. Khiwui vang eina khala jiakha, hili Philippians chapter 2 wui verse 4 hili kathāda, khalattawui vangmang maphaningalu, kha ningaishi ngaroklu da hānghaida lei. Mirin ringda leida khalei alung hitharan chili, na khalattawui vangmang phaninghai kaji hi athum fireman chiwui alungli leida khalei akhava hina katonga ngayartāmi. Kala duty ngayartāmida leida khalei kachivana, kachi shuk shuk ot sāngarokla ngalanchālāk eina kachichāwui apong hili sākhavai vang machuklaga sāi. Kha ithumna kachangkhat eina khangahān atam chitharan chili, khikhala jiakha, khangahān atam chitharan chili kathāda khi, nana, ina, nawui main purpose, fireman wui purpose hi khikhala da khangahān atam chitharan chili, fireman wui purpose hiva khikhala jiakha, mei kachui kashok atam chitharan chili, mei khalei atam chitharan chili, chi sāshimit khavai hi ithumwui duty na da hāng. Vareshi akhawui duty hi khikhala jiakha, ithum hi Varivarāwui pao khamathā hāshokda, Varivarāwuili khuisangda awui wungramli thānkhaung hiva hina ithumwui khamataiya ot ngarut akhalāka. Hiwui alungli ot kasā kachungkha activities ithum kachungkha khuikāya. Kha mikumo ithumbingna hikathā activities kateokha, duties kateokha khuishoklaga, khuisanglaga ringda leida khalei atam hitharan chili, Varivarāwuili khuiung khavai kaphāpa hili na focus masāla, nawui duty, iwui activity sākhangayipa hili focus sāmeithuilaga malaithuikahai kachungkha leiya. Chi atam chitharan chili, na ina kankhui phalungki kaji, na ina harvest sāphalungki kajipa hi malaihailaga, kathāda activities li zatthuihailaga, ithum pung mapālāk eina okthui kahai kachungkha leidalei. Chieina, nathum saikora chilala, hikathā ningchuk ningthā makhamashung, makhamathā ka, phaningsatlaga, machukzatlaga, focus sāngaithui kahai, chila masāngasakngaimana, maringngasakngaimana. Khamataiya ithumwui kharing chi khikhala jiakha, nana ina yangphalungki kajipa hiva, ithumwui luipam chi hatkhui khavai kachungkha leihaira. Luipam chiwui eina shokda leida khaleiya mabing saikora chumli ungkazip khavai chiva na ngarānki kajina, na hotnāki kajina. Nana ringda leida khalei, ina okthuida leida khalei alung hitharan hilala, okathui hili leida khalei, Varivarali makhuikasang, Varivarali matheila okthuida leida khaleiya mi kachungkha leihaira. Chibing chi Varivarawui shimli homung khavai chiwui vang, Varivarawui shim chili khathānung khavai chiwui vang, na i hi ringlaga okthui phalungki kajina. Aruihon, arui atam pung tharan hili, ithumna, na i hina khi yanglaga okthuida leikhala jiakha, khare sāda Jishu Khrista hili yanglaga okthuiki kajina. Khiwuivang khala jiakha, na ana ithumwui vang huikhamiyana. Ana ithumwui vang kankhamiyana. Kakhaneli, na ina yangphalungki kajipa hiva, nawui khongnainaobing, mibingwui khangateiwui darkar kasā chi ithumna fulfill sāmi khavai chiwui vang, ithumna chipemmi khavai chiwui vang, ithum hotnāphalungki kajina. Khiwuivang eina khala jiakha, hina akha eina akha ithum katomngaroklaga, ithumwui manglārin khangkāngarokki kajina, reisangngarokki, haksang ngasakngarokki kajina. Khanaowa chili, ithumna yangda leida khaleipa hiva, luipam chili mā hatkhavai kachungkha leihaira. Mā chi, machumli, makeili khangung khavai vang hotnāphalungki kajina. Chieina, ithum saikoranala, Vareshi akha ngasālaga okthuida leida khalei alung hina, ithumbing saikoranala, hili focus sālaga, ithum ringchinglaga okthui khavai sāsa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Varena somiranu. Ara ithum saikorana kui mashun zangda Vareli seihā sāsa, ngachang kasang kala church alung hili mingai ratlāk eina tithe khuirāmi kahai athumbing saikorawui vang seihā kasāli phaningung khavai sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahai reikhamataiya kasā Akhava Varivara, nali ningshi kachangkhat haira, nawui lumashan leishi khami manga eina ithum saikorali hapkakhano shaikakhut maleilākla chingri Varena hithāda okthui ngasakda leida khalei, ring ngasakda leida khalei chiwui vang ningshishi haira ko. Aja eina tangda Varivara, Hyderabad li leida khalei Tangkhulnaoli khipālikha kala kashi masamphanglākla okthui ngasaklaga leida khalei chiwui vangla nali ningshishi haiya. Kala nana makarmi kahai, nana ngachonmi kahai saikora chi theilaga ningshina haira ko kaji hi Varivara nathum saikorali hāngluishitda, nali phongshokluishitda leiya. Ithum khipālikha kala kashi masamphang khavai chiwui vang, kala okathuiwui mimao chinala marāchi ngasak khavai chiwui vang nana ngākmiluishitlu kaji hi Varivara namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Aja zimiksho hithāda ithumli online service la samphang ngasakda ringphālāk eina ithum ngarum ngasak kahai chiwui vangla nali ningkashi kachungkha mida leiya. Ithumna sākida leida khalei, ithumna vākida leida khalei alung saikora chili Varivara nawui ming tekmatei khavai chiwui vang ngasāngasakmilāklu. Ithumna ringda leida khalei, ithumna okthuida leida khalei alungli khipālikha mashailākranu, kha Varivara namangli shailaga ringchingda, okthuichingda, na kachichā khalattawui vang, kala yaruiwui vang khamahaiya sokhami samkaphanga mi aphu avavula ngasāngasakmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Varivara church wui alungli yaonao kaikhana Varivara nawui vang, ya, nana somi kahai, nana somi kahai saikora chi shānkhuila nali mirana da tithe eina khuirāmida leida khalei saikorawui vangla ningkashi kachungkha mida leiya. Varivara, mi shokngailāk eina nawui vang khuirāmida leida khalei alung hili Varivara nawui makhavāta sokhami chi mataimeikhar da tāshungmilāklu. Kala athumwui ot kasā kachivali mangā khavang sāngasakmilu, mai kapā kalang sāngasakmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Kala Varivara athumli khamiwui ringkaphā sokhami samkaphang chi atam pung kachida shānkhuimichinglāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda leiya. Varivara zatvākida leida khalei hapta alung hili khipālikha hapkakhano shekakhut maleilākla chingri Varena kachichāwui ot sāvāshapkhui khavai chiwui vang nawui ngachonkhami chi rāshungmilu. Khipālikha Varivara kakhanang kakazāla marāshunglākranu, nawui Manglā Kathara china mayonmilu. Varivara phasāli chotlaga pamda leida khalei yaonaobinglila Varivara nawui ngachonkhami chi rāshungmilu. Athumlila phungshap khavai chila Varivara pangshap chila sangmilāklu. Athumli khāngshap khavai pangshap chila sangmilākda, Varivara nawui tekhamatei chi athumna shānkhuishapa atam pongla ngasāngasak khavai nawui lumashan leishikhami chi rāshungmilu. Kapharā zimiksho samphangda leida khalei alu athumbingnala wuklung eina nali ningkashi khami atam pong akhala ngasāngasakmilāklu kaji hi narao ithum saikorana namingli yangkālaga seihā sāda poda leiya, naming china tekhamatei kasang sāchingranu. Amen.